Inan-aman ba estudante sira iha Eskola Rainha da Paz la konkorda ho desizaun Edukasaun Munisípiu Dili ne'ebé atu halo transferénsia estudante sira ba eskola seluk. Eskola Rainha da Paz Bebonuk durante ne'e enfrenta problema entre rai-na'in no fundasaun, hodi prejudika prosesu aprendizajen ba estudante sira la la'o fulan tolu ona. Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili hateten, problema ne'ebé akontese iha Eskola Rainha da Paz fó mós ameasa ba manorin no estudante sira. Tanba ne'e Servisu Edukasaun Munisípiu Dili sei fasilita inan-aman sira atu halo transferénsia ba estudante sira ba eskola seluk. Tanba haree ba tempu ezame mós segundu períodu ne'e atu besik daudaun. Tanba ne'e ita eskola privadu, eskola públika karik ita lalais. Eskola privadu, entaun tenke haree parte hotu-hotu. Entaun ami koko atu komunika ba inan-aman sira, atu enkontru inan-aman, atu nune'e bele hola desizaun. Karik inan-aman sira konkorda, katak sira prontu sira-nia oan sira muda ba eskola públika, ita koko para fasilita halo transferénsia. Karik balu aseita dehan ami-nia oan hakarak ba eskola privadu, ne'e mós ita rona husi inan-aman sira. Sira la mai iha ne'e, la mai ko'alia, se sira mai ko'alia ne'e, ita fasilita atu transferénsia. Mas oras sira la mai, ami la koñese tan inan-aman nia oan ne'e sé-sé mak ne'e, ami la hatene. Oras sira mak tenke mai buka solusaun. Oras sira la mai, ami la hatene solusaun. Ne'ebé ami horisehik ne'ebá mós iha inan-aman balu, ou ita-nia autoridade lokál balu, sira husu ha'u dehan problema ne'e oinsá, ami hein de'it. Se inan-aman mai dehan oan ohin muda, ohin ami muda karik. Reprezentante inan-aman no estudante Eskola Rainha da Paz la konkorda ho desizaun husi Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili nian, kona-ba atu halo transferénsia estudante sira ba eskola seluk. Na'in xefe suku rasik hamutuk ho portavós inan-aman, hamutuk ho estudante. Sei konsege duni ami koopera, loke odamatan. Oinsá para bele kontinuasaun eskola ne'e normaliza hanesan baibain. Liuhusi informasaun señór diretór munisípiu hatete katak eskola ne'e sei taka nia transferénsia. Ami la rejeita totál deklarasaun ne'ebé señór diretór nia ko'alia. Tanba eskola ne'e harii tinan barak ona. Eskola ne'e até à data estudante barak mak hetan susesu. Entaun, ami parte portavós inan-aman ninian, ami nafatin koopera parte edukasaun maibé atu halo transferénsia ba labarik sira ne'ebé mak agora iha eskola ne'e, ami la aseita. I ami prontu para atu bele kontinua ba hasoru iha parte tribunál, i hasoru iha kualkér momentu ne'ebé mak ami, sira bolu. Ami prontu para responsabilidade nu'udar hanesan portavós. Entaun, ami hakarak ne'e iha ne'e de'it, maibé tenke rezolve ami-nia problema ne'e. Tanba ne'e hodi nune'e ami-nia aulas ne'e bele la'o fali. Tanba ami atu pinda mós ne'e, ha'u sente sala ne'e tempu ne'e laiha ona. Estudante sira ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o hela estudu iha Eskola Rainha da Paz, husi ensinu báziku to'o ensinu sekundáriu jerál, hamutuk 700 resin. Lamberto da Silva, GMN.